Esta es una refrigeradora LG Inverter y el problema que presenta es que no está enfriando en el área del conservador. Y haciendo una revisión más a detalle, hemos encontrado que tenemos problemas con el descongelamiento. Y ahora lo que procede en este caso es la limpieza total de los ductos, tanto el ducto de drenaje y los ductos de aire. En estos momentos ya hemos avanzado con parte del trabajo, ya hemos hecho la limpieza del ducto de drenaje y como se puede ver ya tenemos la bandeja con agua y ahora lo que procede es cambio del sensor.